An Patrick sei Weisheitszant dut weh und muss außer. Und weil er Bullen hat davor, lacht eam d'Kathi aus. Bis se sich mit em Gurtel ihren oanger Weisheitszant abricht, aso dass er aa gerissen werd. Der Hubert kauft seiner Tochter e Spinn aus Plastik, aber sei Aldi moant, er wollt sie damit erschrecke und möcht sie eam zruckzahlen. Aber alles, was probiert, geht schief, bis sie eam nachher schließlich einmal unversehens erschreckt. Der Felix und sei Vader streien drüber, wer das den andern mehrer krampfen kann. Und der Bua gwinnt den Wettstreit mit Philipp seiner Hilf. Z Lansing kemmen dann etliche Burgermeistern zamm und des Essen, wo bei der Erika sein Schwagern net bstellt worden is, kann d'Annalena aa net liefern, weil se e schlechte Fischsemme gessen hat. Also richt es d'Burgermeisterin seim her. Jetzt reißt aber d'Erika s Meier auf und sagt, dass d'Froni auf die Weis en Haufen Diretare auf d'Seiten gerammt hat, und hetzt ihrer e Zeitungsschmiererin auf den Hals und en Gmoarat bringt's aa gegen sie auf. Schließlich werden se aber wieder gut miteinander und d'Froni verspricht, dass s nimmer so hantig is mit de Leit. Franzi siecht im Netz e Ungeheuer und werd recht schreckhaft davon und siecht überall Gspenster, aber der Sascha richt's wieder zamm. Der Patrick gwinnt in em Radiospiel en Tisch auf der Wiesn und darf neun Freund dazu einladen. Aber die erwischen alle am Tag davor beim Dirken e schlechtes Essen und können vor lauter Speim und Durchpfiff net mitkemmen. Und so geht er halt schließlich sched mit sein Vadern und den seiner Gspusi. Der Mike möcht sei Werkstatt verkaufen und mit der Christa e halbes Jahr lang strawanzen. Aber von den steht er wieder zurück und bleibt da und setzt statt den en Flori als Verwalter ein. Und seiner Gspusi gibt er en Weisel und fahrt zu seiner Tochter auf d'Alm. Für d'Werkstatt werd e Aushilf eingestellt aus em Frankenland. Aber der Flori bringt en Durcheinander in d'Verwaltung eini und drum möcht der wieder gehn.